Do, mi parolos pri plantoj kaj homoj. Unue oni devas scii, ke plantoj ne bezonas homoj. Tiu desegno estas de Francis Allais, kaj li diris, ke la noaha arkeo devis esti du: unu kun plantoj kaj unu kun bestoj, kaj tiu de bestoj devis zorgi ne perdi la arkeon de la plantoj, ĉar ili estos tute sen nutraĵon. Do, sed la plantoj povus vivi sen la bestoj. Diferencoj inter plantoj kaj bestoj. La bestoj estas du flan havas du flankan simetrion. Tio estas dorso, ventro kaj kapo, vosto, kaj du kresko direktoj tiuj. La bestoj dependas de la plantoj por energio. Ili ne povas produkti mem energion. Ili estas en malgranda volumo kaj moviĝas. Sed por kapti la energion, ili bezonas grandan surfacon, kaj tiu surfaco estas ene en la intesto. Vi scias, ke la intestoj havas multaj volvoj kaj tiel. Tio grandigas la surfacon. La plantoj havas radian simetrion. Vi povas turni ĉirkaŭ planto, estas ĉiam la sama. Kaj unu kresko direkto malsupren supre. La plantoj estas mem sufiĉaj por energio, sed por kapti la energion de suno, ili bezonas grandan surfacon. Kaj la plantoj estas fiksitaj, ne povas forkuri. Tio estas grava problemo, ĉar multaj atakas la plantoj kaj ili devas defendi sin. Defendo kontraŭ atakoj. La plantoj kreas dikan korkon, kiu estas kverko, el kiu oni prenas la korko por fari korkoj ŝlosilojn. Kion vi konas, estas rozo, estas protekto. Kio estas dorno de Kratago en niaj landoj, ankaŭ por protekti la planton? Robinio, ankaŭ ĉe ni. Vi hezitas preni la branĉojn pro tiuj dornoj, kaj tio estas la trunko de baobabo. Tre malfacile grimpa. Kiun vi konas, kaktusojn, eleborojn, ĉiuj defendaj partoj. Tio estas trunko de arbo, Paŝimodium lameyri, dorna palmo, kaj tio estas la fab-arbo de Ameriko, Gletitia triacanthus. Vi vidas, ke la plantoj fizike protektas sin per dornoj, spinoj kaj tiel tiel. Sed la protekto ne estas nur per fizika maniero. Ĉi tie fungo provas eniri ĉelon de planto, do boras iomete, sed tuj la planto kreas ŝtopilon de celulozo tie, do la fungo ne povas eniri. Kaj estas aliaj, multaj aliaj kemiaj defendoj. Mi ne iros en tiu, sed vi vidas ĉi tie, ke la planto
el jetas oxigena akvo kiu estas anti mikroboj. Oni parolas poste pri tiu acido salicilic kaj acido jasminic kaj etileno. Ni vidos. Pri etileno. La kuduoj en suda Afriko manĝas akacioj, tiuj plantoj. Eĉ se estas grandaj dornoj. Sed kiam kuduo manĝas kelkaj folioj sur branĉo, la tutaj ĉiuj folioj en tiu branĉo iĝas ne manĝeblaj, ne digesteblaj pro akumuliĝo de taninoj. Rapide tiu iras al la tuta planto. Do oni povas diri, ke estas mesaĝo kiu iras tra la arbo kaj tiel. Sed se estas vento, la aliaj arboj sub la vento ankaŭ havas multe da taninoj en la folioj kaj la kuduoj ne povas manĝi ilin. La kuduo devas iri kontraŭ la vento por manĝi. Kaj oni rimarkis tiun fenomenon, ĉar en Sudafriko oni bredas kuduojn kaj ĉirkaŭ la bieno oni metas barojn. Kaj la kuduoj mortis ĉe la baro, ĉar ili volis iri kontraŭ la vento por manĝi, sed ne povis kaj havis nur ne digesteblajn foliojn. Ili estas malsata, sed havas plenan ventron de ne digesteblaj folioj. Kaj la signalo inter la arboj estas sendita de arboj al arboj per gaso etileno. Vi vidis en la antaŭa bildo etileno. Toksaj plantoj oni trovas ĉiutage, eĉ plantoj kiujn oni manĝas. Ĉiuj tiuj plantoj estas uzataj per homoj. Abrikoto, asparago, melongeno, persiko, pomo. Mi ne trovis la nomon por rhubarb, se iu konas donu al mi poste, tabako, terpomo, tomato. Ĉiuj tiuj plantoj havas toksaj partoj. Kelkaj la tuta planto, ofte folioj, tigoj kaj tiel. Ekzemple, terpomo. Ĉio estas preskaŭ malbona. Verdaj tuberoj. Neniam manĝu verdajn tuberojn. Se vi lasas terpomoj je la lumo, ili verdiĝas. Kaj tio estas danĝera. Ne manĝu. Kaj neniam manĝu terpomoj ne kuiritaj. Terpomo estas en la familio Solanaceoj kiel tomato kaj kiel melongeno kaj aliaj. Do tiu estas toksaj plantoj kiuj ni manĝas ĉiutage. Ne, ni ne manĝas ĉion, sed ni manĝas kion ni povas manĝi. Ekzemplo, ĉi tie vi povas vidi la diferencon inter loro kaj oleandro. En la franca oleandro oni nomas rosa loro. Se ne estas floroj, la folioj de oleandro tre similas al la folioj de loro. Sed tiu estas toksa, kiu oni uzas en kuirejo. Do ne mixu. Aliaj toksaj plantoj.
kiuj oni trovas kelkaj en naturo kaj ofte oni havas ilin en la ĝardeno aŭ ene de la domo por ornamaĵo. Anemono, dafodilo kaj la narciso, daturo, tiu ne digitalo, kelkfoje oni trovas en ĝardenoj, edero ofte kaj tiel. Kaj ĉiuj tiuj plantoj havas almenaŭ unu aŭ pluraj toksaj partoj. Kelkaj estas la tuta planto ĉi tie. Kaj tio estas grava, ĉar se oni havas tiujn plantoj en ĝardeno kaj ni havas infanojn, estas danĝera havi tiujn plantojn, ĉar ekzemple kun valo la infanoj vidas bela frukto kaj manĝas la semon. Do tio estas danĝera. Kiel funkcias ke molekuloj el plantoj agas ĉe bestoj? La molekuloj estas hormonoj. Tiuj hormonoj estas ŝlosiloj, sed sekuraj ŝlosiloj, kiuj devas trovi receptilo konvena. Kaj kiam la hormono trovas tiun receptilo, la informo povas iri en tra la membrano en la ĉeloj ĉe la bestoj tra G-proteinoj kaj sendas la informojn al la nukleo kaj fine kreas proteinoj. Tie oni vedas apartan ekzemplon pri acido salicilico. Tio estas la bazo de aspirino. Vi vidas tiun molekulon ĉe la bestoj tre similas al molekulo ĉe la plantoj. Ĉe la bestoj tiu molekulo ŝanĝiĝas por krei prostaglandinoj. Tiuj prostaglandinoj estas reagoj kiam la individuo estas malsana aŭ ĉeloj aŭ partoj organoj estas malsanaj. Tiu ŝanĝas la angioj kaj povas dilatigi aŭ maldilatigi kaj tiel oni kreskas la temperaturo de la ĉeloj de la individuoj. Sed aspirino haltas inhibicio de COX, tio estas ciklooksigenazo. Do se oni haltas, oni ne permesas al tiu parto agi, oni ne kreas prostaglandin kaj ekzemple kiam oni estas malsana, oni ne havas temperaturon. Oni ne sentas doloron. Tio estas ago de aspirino. Ĉe la plantoj je proksime tre simila molekulo acido linolenico oni kreas acido jasmonico. Tio acido intervenas en kresko kaj disvolviĝo de la planto. Oni trovas ĝin en la maturigo de fruktoj kaj tiel. Sed tiu acido salicilic inhibos tiun parton, ne gravas la nomo alen oxido ciclat,
kai tio oni ne kreas ras tio acido. Kai tio acido ankaŭ servas por protekti la plantoj kontraŭ atakoj de ekstere insektoj kaj tiel. Kiel oni nomas tion aspirino? Oni unue prenis tiun acid salicylic kaj la salicin el tiu planto. Filipendula ulmaro, kiu estas spireo, kaj oni prenas la spireo por fari tiun aspirin. Oni trovas ankoraŭ tiun en la saliko folio. Estas konata ke la indiĝenoj de Nord-Ameriko, indianoj, kiel oni diras ĉe ni, uzis tion kontraŭ doloroj. Do ili konis tion por eviti prostaglandinoj. Kelkfoje oni aŭdas, ke povus esti danĝere uzi medicinaj plantoj, ĉar kiam oni uzas medicinaj plantoj, oni uzas miksaĵo de molekuloj. Kaj en medicino, alopata medicino, oni uzas unu molekulo por zorgi pri la malsano. Dua, estas tre malmultaj sciencaj studoj. Sciencaj studoj, kiel oni vidas nun sciencaj studoj pri la ago de la molekuloj o de la plantoj. Povas esti interago kun aliaj kuraciloj. Ekzemple, se homo havas problemo kun la sango kaj devas uzi antikoaguliĝanto, estas kuracilo, li ne devus manĝi spinaĉo, florbrasiko, laktuko, tomato. Tiuj estas riĉaj je K-vitamino, kaj tiu K-vitamino estas ligita kun la koaliĝanto de la sango. Do se la homo havas problemo kun pri tio, li ne devus manĝi tiun ĉiutaga legomoj, ĉar tio iras kontraŭ la kuracilo, kiun li uzas. Foje la teorioj sur kiuj estis bazitaj la uzo de medicinaj plantoj estas sur baze de religio aŭ filozofio. En la deksesa jarcento, Paracels, kiu estas german-svisa kuracisto, filozofo, alkimisto, laika teologiisto, multe laboris pri tiu medicinaj partoj, kaj tiu la teorioj de Paracels daŭre iris en la medicino, kaj li kreis la teorio de subskribo. Tio signifas, ke la formo de la planto montras sur kiu organo ĝi agas. Se vi havas planto en formo de, diru, stomako, se vi havas problemojn, malsanoj je la stomako, prenu tiun planto. Tiu estis ĉefe. Pli grava estas malbona identigado de la plantoj. En Francio kaj Belgio estis tre grava problemo
pro la uso de ĉina produkto por malgrasiĝi. Kaj oni uzis tion kaj estis gravaj problemoj por la renoj kaj kelkaj personoj mortis. Kial? Ĉar normale tiu produkto estis bazita sur planto kiu nomiĝas en la ĉina Fangji Stefania tetranandra, sed oni konfuzis Fangji kun alia planto Fangji Aristolochia Fangji, kiu havas molekuloj nefrotoksaj. Kaj oni ne scias, ĉu estis malbona identigado aŭ nur oni volis grandigi la kvanton de kuracilo por vendi gajni pli da monon. Do oni uzis Aristolochia, kiu estas toksa kaj tiu kreis gravajn problemojn. La problemon estis sur diversaj niveloj, je la kreado de la kuracilo, je la persono kiu aĉetis en Ĉinio por uzi vendi en Francio kaj Belgio, ne kontrolis kaj tiel estis diversgradaj problemoj, sed estas vere problemo. Kaj tiu kialoj estas la kialoj kiu pri kiuj parolas la medicinindustrio, por diri ne uzu medicinaj plantoj. Sed en nia alopata medicino ĝenerale oni uzas unu molekulo, aktiva molekulo, sed kelkfoje miksaĵo de molekuloj. Kaj la miksaĵo de molekuloj el plantoj donas iom da kontrolo sur la uzo. Sciencaj studoj kiel oni vidas en laboratorioj, jes, sed tiu uzo estis bazita sur miloj da jaroj de spertoj. Tio estas tute nova, kiu oni povas diskuti. Do, tamen povus esti danĝero uzi medicinaj plantoj, kiel povas esti danĝero uzi alopatan medicinon. Kiel trovi novajn interesajn plantojn? Ĉar eĉ se ili kritikas multe la medicinaj plantoj, la medicina industrio serĉas novajn molekulojn en plantoj. Oni povas uzi malnovajn medicinajn librojn. La Ebers-papiruso, kiun vi vidas ĉi tie, unu paĝon, kiun vi vidas ĉi tie, 3.550 jar aĝa, havas 700 formuloj, ĉefe el plantoj. En Barato, la ajurveda medicino estas tre riĉa. Kaj en Ĉinio estas korpuso de 17.000 formuloj, ĉefe el plantoj, kaj oni diras, ke tiuj korpusoj estis donitaj al la homoj de Yan Di, imperiestro Dio, kiu donis tion al Ĉinio. En Japanio oni uzas malpli el tiuj. Estas interesa scii, ke en Ĉinio, Japanio, Koreo kaj Vjetnamo oni enmetis la tradiciajn kuracilon el plantoj en la medicino ĝenerale. Ĉe ni ne plu. Eĉ en Francio, ankaŭ en Belgio mi scias, ke la tiel dirita herboristoj,
kiuj vendas herboj, medicinaj plantoj, malaperas, ĉar oni ne plu donas permeson fari tion. Ne plu estas kursoj en la universitato, oni instruas nur artefaritaj molekuloj. Oni ankaŭ povas serĉi ĉe la tradiciaj kuracistoj, ŝamanoj, sorĉistoj, resanigistoj kaj tiel. Ĉe tiuj la instruado por koni la sistemo kiel resanigi per plantoj estas per longa parola instruado kaj kelkfoje ankaŭ estas iniciado de la junulo ki devas longe dum jaroj lerni. Sed kio okazas kiam la kuracisto mortas aŭ la etna grupo malaperas, kiel kelkaj malaperas tiuj? Kio okazas? Amadou Ampateba estas afrikano, diris dum parolado por la 11ª konferenco de UNESCO en 1960: en Afriko, kiam maljunulo mortas, estas biblioteko kiu brulas. Oni perdas amason da informo. Tio estas vero ne nur por Afriko, sed ankaŭ por Ameriko, Suda Ameriko, Azio. Kiam la maljunulo mortas, estas biblioteko kiu brulas. No, oni perdas multe. Do por esplori kaj trovi novajn plantojn, oni povas uzi herbariojn en kiuj ĝenerale vi havas la sekan planton, kaj sur la papero ligita oni donas informojn, kaj ofte estas informoj: tiu planto estas uzata ĉe tiu etnio por resanigi pro tiel. Oni povas esplori la biodiversecon, sed tio estas tre tre longa laboro, ĉar vi devas testi, provi ĉiujn plantoj kaj tiel, kaj oni kreas ekspedicioj. Kaj kiam vi trovas, vi havas indikoj, vi ankaŭ devas bone identigi la planton. Mi pardonpetas, mi forgesis la nomon. Oni devas trovi bonajn provekzemplerojn por labori en la laboratorio, kaj tio estas malfacile. Ĉi tio estas herbario, vi vidas, kaj sur tiu papero oni skribas tio. Mi pensas, ke ĉi tiu herbario mi aŭdis, ke antaŭ ne longe oni sendis tre malnova herbario, sekaj plantoj, al Aŭstralio, ĉar ili bezonis, tiuj estis kolektitaj en Aŭstralio kaj estis en Parizo, kaj la botanikistoj en Aŭstralio petis tiujn por labori, kontroli. Kaj kiam la herbario alvenis al Aŭstralio, tuj la doganoj diris: oh, mankas unu paperon, ni bruligas tion. Kaj ili detruis tion, kiu estis herbario de 200-300 jaroj. Ne estis la unua fojon kiun ili faris tion. Tio estas nekomprenebla por mi. Por esplori novajn terenojn, oni povas uzi tiujn
tiu estas la supra super arba floso, ĉar en Amazonio kaj en pluv arbaroj la supra parto de la arboj estas multe pli riĉaj ol la plantoj de la grundo. Do se oni volas trovi pli da plantoj, novaj plantoj, oni devas serĉi je la supro de la arbo, kaj tio oni metas sur la supro kaj lasas ĝin tie, kaj la sciencistoj povas labori sur tio. Tio vidas, oni kreas dometon aŭ laboratorieton en la arboj. Sed se ni rigardas la Ebers papiruso, ayurveda medicino, kai la china corpuso, kiel oni trovis la planton por usi. Kai generale oni diras, oh yes, estas per provo kai eraro. Vi prenas unu planton, kai vi mortas, bone, oni scias ke vi ne devas uzi tion. No, tio ne estas. Nun sciencistoj pensas ke la malsano kreas modifon de la flarkapablo. Kutime oni flaras kion oni manĝas kion flaras bone, kaj oni ne manĝas kiu havas tre akran guston aŭ malbonan odoron kaj tio kaj ofte estas toksaj plantoj. Sed kiam estas malsano, tio ŝanĝas. La kutima manĝaĵo ne plu allogas kaj la normala toxa planto ne plu estas vidita kiel malbona. Ŝanĝo de flar kapablo kaj la malsanulo uzas la toxan planto. Tio estas unu el la klarigoj pri kiel la tradiciaj kuracistoj trovis la planto. Eble ne estas natura. Kaj ĉu la bestoj faras same? Eble vi jam vidis tiun tian foton de papagoj sur muro de argilo kaj kiun manĝas argilon. Tio ne estas planto evidente, sed argilo estas nun ĉe ni konata kiel kuracilo. Sed tiu birdo, kiu ankaŭ ekzistas ĉe ni, estas Passer domesticus, tiu estas tre komuna birdo. En Barato ĝi prenas la folioj de tiu planto, Azadirachta indica, prenas freŝaj folioj kaj metas multaj malgrandaj pecoj de tiuj folioj ene de la nesto. Kaj tiu planto estas antimikroba, antinutra, kaj malpermesas al la larvoj de la parazitoj, insektoj kaj tiel kreski normale, ĉar enhavas azadiraĥtino, kiu estas proksima hormono por mudo. Do se la larvoj ne plu povas normale mudi, ili mortas. La bruna urso de Ameriko uzas miksaĵo de salivo kaj tiu planto, Ligusticum porteri, kaj metas sur ĝi. Kaj tiu estas protekto kontraŭ parazitoj.
same faras tiu simio, capucena simio, cebus, sed li usas mixajo con salivo de tri plantoi, clematis, piper, pipro, sloanea, cae li mixas cae metas sur siae corpoi, sur siae haroi, cae tiu protectas contra parasitoi. Chimpanzo, ciam havas, ili havas problemoin de parasitoi ene de la intestoi, englutas folioi de tiu planto, sen machi, cae tiu folio estas covrita de multai haroi, mal longai haroi, quiu fixas la parasitoi, cae tiu estas elgetita poste trafecoi. Sed ciam la invado dum pluva sezono estas tro forta, la simpanzo usas tiun aliae planto, Vernonia amygdalina, quiu estas toxa. Do, la chimpanzo forprenas, forjetas la folion, senxeligas la tigon, cae manjas la internan parton, cae tio helpas resanigi en 2-3 tagoi. Ene de tiu planto estas vernoside bo1, quio estas antiparasita, antitumora cae antibacteria. Elefantoi. Eble vi jam legis che la elefantoi shatas ebriigi, cae ili mangias multai fructoi de la Africa pruno, Sclerocaria virea, cae ciu fructo, ciam gi estas iom tro matura, fermentigas, do productas alcoholajon, cae la elefanto shatas tion, cae shatas esti ebria. Sed, la elefantino graveda, ciam la tempo estas je la fino, povas fari 20 kilometrojn por mangi unu planton de borago, kaj post 4 tagoj naskas la bebon. Do ili kreas, provokas la naskon per tio. Kiu muriki simio, Brachyteles arachnoides, oni nomas lin aranea simio. Faras, enfin, la ina, la ino faras tion. Gi usas tiun du planton. Apulea, Leiocarpa, cae Platypodium elegans, manjas ambao. Cae tiu malpliigas fecundezzo. Sed ciam la simiino volas havi bebon, do en tiu planto estas moleculoi proximae de estrogeno. Sed ciam si volas grandigi la fecundezzo, si mandas tiun alian enterologion, quiu havas ene initiatinto de progesterone. Do, si controlas fecundetson malpligi, altigi, per planto. Ciu la homoi eredis tiuin
conoi capabloi. Plei versaine, yes, ili estis, mi diru, bestoi, kiel chimpanzo, kai tiel. Sed pro la evoluo de la culturo, ili perdis multe. La uso de la faro antaŭ 40 milia. Ŝanĝis kaj pliriĉigis la uzon, ĉar antaŭe oni manĝis freŝan plantoj. Post uzo de la fajro oni povus fari infuzaĵon, kremojn, inhalaĵon kaj tiel. Kaj fine tiuj konoj per skribado estis fiksitaj por havi la evers. Papiruson kaj ayurveda medicino kaj tiel. Sed ofte estis remalkovroj kaj diversaj aprezoj en diversaj lokoj. Kion mi volas diri? Mi tiun planton Hippophae rhamnoides. Eble vi konas ĝin. En nordaj landoj de Eŭropo estas tre ŝatataj kaj tre uzataj. Estas tre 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 riĉaj ĉe C-vitamino. Sed en la francaj montaroj antaŭe tiu planto estis konsiderita kiel toksa. Do oni diris: "Ne ne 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 manĝu tion, tio estas toksa." Nun ne plu estas, oni uzas pli kaj pli Hippophae rhamnoides, oni faras konfitaĵojn kaj tiel. Kaj kion oni devas fari por la estonteco? Ĉar ni ankoraŭ bezonas novaj plantoj por trovi novajn molekuloj. Do oni devas urĝe protekti la biodiversecon. Ĉiutage specioj malaperas. Specioj eĉ nekonataj. Kaj oni ankaŭ devas protekti la tradiciajn kulturojn, el kiu oni prenas la indikoj. Vi memoras kion diris sinjoro Ba en Afriko, kiam maljunulo mortas, estas biblioteko kiu brulas. Do oni devas protekti la tradiciajn kulturojn, studi ilin, noti la informojn konatajn. Sed oni devas eviti biobiratado. Tio estas laboratorioj el landaj evoluitaj iras tie, parolas kun la lokaj personoj kaj tio estas interesaj, reiras en la origina lando kaj uzas tiujn indikoj, molekuloj por krei medikamentoj. Kuracilo. Sen pagi la originajn. Restas multaj farendaj malkovroj pri la povoj de la planto, inkluzive per nekutimaj esploroj. Ni parolis pri la tradiciaj kuracistoj, ŝamanoj kaj tio. Jeremy Narbi iris en Amazonio kaj havis spertojn kun la ŝamanoj tie. Kaj li eĉ prenis tiu fama kaj tre danĝera trinkaĵo, ayahuasca, kiu estas miksaĵo de toksaj, vere toksaj plantoj. Kaj havi la sperton de la ŝamanoj, kiu iras en kontakto kun la naturo mem, kaj ili diras: mi kontaktas la spiriton de la naturo, la spiriton de la plantoj, la spiriton de la bestoj, kaj ili donas al mi respondoj por kuraci tiun.
Jeremy Narby iris pli kaj diris, ĉar en tiuj tradicioj en Amazonio, Mongolio, tie la serpento estas tre grava, kaj li diras la kosma serpento, tiu estas la adono o la acido, la nuclea acido, kiu portas la informo. Do, tio estas esploro, kiun oni devas fari. Alia metodo estis uzita de pastro en Francio. Li estis kuracisto, sed ne estis doktoro pri medicino. Kaj li havis multaj sukcesoj en tiu en lia sia laboro, sed havis problemon kun la leĝoj kaj li havis multajn procesojn. Li uzis kaj poste li fariĝis doktoro kaj tiel oni ne plu povis ĝeni lin kaj li uzis metodo radiestezio, vi scias tiu uso de pendulo o alia metodo por trovi respondo. Jen do tio estas esplorentaĵo. Eble oni povas trovi ion novan tie. Dankon pro via atento kaj pacienco. Dankon al vi. No, ĉu estas demandoj? Estas malfacile por mi demandi, ĉar la afero estas tre interesa, sed ĉu vi havas la impreson ke la evoluintaj landoj oni interesiĝas pri tiu studo pri plantoj kaj kuracado per naturaj metodoj? Jes, mi pensas ke nuntempe en niaj landoj, mi parolas pri Francio, sed en evoluinta landoj, oni pli kaj pli volas reiri al tiu natura metodo kuraci. Ne, bon, kelkaj faras tro kaj diras mi ne plu volas la medicinan molekuloj artefaritaj kaj tiel, mi volas nur uzi plantoj. Sed no, pli kaj pli personoj volas reiri al natura kuracado. Yes. Do estas esperoj por la estonteco. Yes, krom la fakto ke oni detruas multe de la biodiverseco kaj oni perdas multe tiel, sed jes, povas esti espero. Yes. Bone, do aliaj demandoj, mi ne vidas manojn, sed mi ne kontrolas ĉiujn ekranojn. Kaj mi volas danki Raja por la ligo al Wikipedio kaj ankaŭ Deboro, kaj jes, estas rabarbo. Dankon. Mi ŝanĝos en mia prezentado. Bone. Alan, mi volas ankaŭ aldoni aliajn aferojn, eble vi povas uzi por via prezento estonte. Ĉar multe mi pensis pri tion, kion vi diris, ke plantoj ne dependas de bestoj, se fakte de insektoj eble, ĉar iuj plantoj manĝas insektoj, kaj ankaŭ abeloj helpas al plantoj. Yes. Kiam floras. Yes, sed se antaŭ
1 miliardo kaj duono kiam evoluo kreis la branĉo de bestoj kaj branĉo se ne estis branĉo de bestoj la plantoj povus dori tiuj kiuj bezonas abeloj ekzemple trovos alian metodon por fari sed jes plantoj kelkaj plantoj uzas insektojn kaj sed tio ne estas por mi ne estas vere grava uzo. Ĉu vi scias ke la plantoj manipulas tre bone? Ĉu vi komprenas la vorto manipuli? Yes, yes. Yes, bon. Do, Francis Allais, kiam li estis profesoro ĉi tie en Montpellier, kiam li iris kun la studentoj sur la kampo por tiel, kaj li diris, kaj ili estis en fruktarbaro, kaj la studentoj grimpis arboj kaj manĝis ĉerizon. Kaj tiel Francis Allais diris, ĉu vi scias ke la arboj manipulas vin? Ah, no, ne eblas. Jes, ili kreas tre bonan ĉerizon, vi manĝas la ĉerizon kaj iras ĵeti la semojn aliloke. Do, la planto manipulas vin. Yes, Olga. Yeah. Olga. Ĉu io was demandi ion ankoraŭ? Olga levis la manon, sed ne. Olga, mi ne vidas. Olga. Eble Olga havas konekt problemo en ĉar ŝi bildo frostiĝis ĝuste kiam vi vokis. Yes, yes, yes. Kaj Alan, mi ankaŭ volas demandi, ĉu herboj kiujn ni uzas por infuzaĵo estas medicinaj plantoj aŭ kuracplantoj, aŭ ĉar vi parolis pri danĝero uzi ilin, do kiagrade ni povas uzi ilin kaj kiom ofte kaj ankaŭ mi konstatis ke mi ne povas manĝi ajlon kaj cepon ĝenas al mia stomako kaj eble tio estas ia toksika planto kiu oni povas aldoni al via listo de toksikaj plantoj. Miaj listoj estis nur mallongaj ĉar ili devis esti sur la ekrano, mi ne volis aldoni. Pri ajlo kaj cepo mi havis amikon en Afriko kiu ne povis manĝi cepon sed se estis unu peceto nevidebla li sentis ke estis malsana pro tio. Jes, kaj la infuzoj kaj tiel la infuzoj pensu pri teo kaj kafeo estas kafeino, teino, kio estas miksaĵo kiu povas eksciti kaj tiel se vi prenas ke havas negativan kaj uzo de medicina planto aŭ infuzoj vi ne devas tro preni infuzoj kaj tiel kiel vi ne devas preni tro aspirinoj aŭ aliaj kuraciloj ne estas vere ludoj sed estas plantoj kiuj donas ion por la sano kaj vi povas uzi ĝin sen esti malsana. Kaj ĉu urtiko estas sendanĝera uzi? Ĉar urtiko oni ofte kolektas speciale dum furaĝado, tio moderna nuntempe. Jes, sed urtiko estas jes ne. Kiel ĉiuj plantoj kiuj havas efikon, vi ne estas sendanĝera.
sed vi ne mi ne scias kiel vi uzas ĝin. Vi povas piki junaj tigoj kaj tiel kaj fari supon estas tre bona, sed mi ne scias ĉu vi manĝas urtikon ĉiutage multe. Mi pensas ke ne. Yes, generale printempe por havi vitaminoj kaj tero. Kaj alia demando last, ne demando, sed eble komento, ke estas tre bona apo por telefonoj, kiu povas identigi plantojn. Yes. Kaj estas tre utila, eble vi povas yes, mentigi. Mi uzas, mi skribas. Momenton, mi forprenis ĝin. Estas unu asocio franca, jes, kiu kreis sistemon por telefonoj PlantNet, kaj vi fotas la floron kaj vi povas identigi la planton. Vi fotas la floron, vi povas aldoni foton de folioj kaj tiel, kaj ĝi donas nomo de la planto. Estas tre interesa. PlantNet. Dankon, nun de longa tempo, Paolo. Paolo, yes. Bonvolu. Saluton. Unue mi volas gratuli kaj danki pro la bela prelego, kaj mi volas komenti, ke ne ĉiam ekzistas conflicto inter la tradicia popola medicino per plantoj kaj la moderna chemia industria. Nuntempe oni rememoras la plej faman medikamenton en la historio de medicino, kiu estas aspirino, kiu jam estas konata de 120 jaroj kaj devenis de la saliko, kiu estis uzata ekde la tempo de Hipokrato, ĉu ne? Jam kiel popola medicino kaj tiel plu. Alia moderna ekzemplo krom la ajlo jam menciita estas ankaŭ la oleo de kanabo, kiu nuntempe la modernaj ĥemiistoj pristudas kaj eltrovas multege da utilaj uzoj en medicino. Kaj ĝi devenas de popola uzado, kompreneble, kaj estas toksa se uzata alimaniere. Do nur por komenti, ke fakte vi pravas, oni devas studi la plantojn, ĉar ili estas trezoro. Mi tre dankas vin pro la prelego. Jes, kaj plie en multaj landoj, en Afriko, Sudameriko, ili ne havas la modernaj kuraciloj, ili nur havas la plantoj kaj jes, ili devas utili. Lydia volas demandi. Jes, mi volas aldoni, ke estas pluraj famaj homoj, kiu havis tre prudentaj rimedoj, ekzemple vi povas legi esperantlingve Sebastian Kneipp en Wikipedio, kaj por la fitoterapio kaj sed ankaŭ por plantoj kaj tiel plu, kaj li mem provis unue ĉiu planto kaj tiel plu al si mem antaŭ doni la konsilon. Kaj se normala uzo de tiu planto laŭ ankaŭ pluraj aliaj libroj vi ne riskas multe da domaĝo, neniam devas troigi, ĉu? Sed ekzemple menta teo de la ĝardeno, kial ne uzi simio, ne tion oni uzas en supon, tiu simiano, pluraj plantoj oni daŭre uzas, sed por medicinaj uzoj vi povas, mi se mi volas uzi vere por
kuraci ion, mi aĉetas en vendejo en ne la kutima vendejo, sed farmacio, apoteko. Apoteko, jes. Jes, kaj do ili estas tre bone. Oni sekigas kaj tiel plu prizorgas la planto laŭ multaj reguloj kaj ili ankaŭ donas la kion vi bezonas kiom foje kaj laŭ mi tiu ekzemplo kion oni donis estas alergio kontraŭ certaj plantoj. Ekzemple per tiu cepo kiun ili diris, se oni nur manĝas iomete da cepo kaj ĝi estas malsana, laŭ mi tio estas alergio, ne estas ĉar la planto estas venena. No, no, jes, estas alergio, sed ĝi estas alergia al io, al iu komponento, al iu molekulo de la planto. Estas nur kelkaj personoj, kaj do oni ne povas diri tiu planto estas dankira. Tiu persono havas malfunkĉanton, ke li ne rajtas manĝi tiujn planto aŭ legomo aŭ tiu. Jes, sed estas same kun modernaj kuraciloj, kelkaj havas alergion, kaj kiam vi legas la paperon kiun vi ricevas kun la medikamento, oni diras: sed se vi estas sensitiva al tio kaj tio, ne uzu kaj atentu, se vi estas graveda, ne uzu kaj tio. Estas same, jes. Bone, novaj demandoj. Sed Audino, kiu havas demandon. Oh yes. Audino, bonvolu. Yes. Alan, dum mia tuta vivo, diversfoje mi aŭskultis ke blato estas senutila besto. Ĉu vi iam aŭskultis similan aĵon rilate al plantoj? Mi pensas ke neniu besto kaj neniu planto estas senutila, ĉar se estas neutila por tio, tio estas parto de medio, kaj estante parto de medio interagas kun aliaj plantoj kaj aliaj bestoj kaj tiel. Kaj se la blato malaperas, jes, estus bone por la domo, vi ne plu havos blato en via domo, kiu estas malagrabla, sed povus okazi io alia. Blato estas tre, tre, tre malnova besto, jes. Kaj pri identigo de plantoj, ekzemple karoto estas tre proksima formo kaj tiel al cikuto. Se vi manĝas cikuto anstataŭ karoto, vi ne plu vivas, do vi devas zorgi. Dankon. Ankoraŭ. Ĉu iu volas demandi? Mi estis trafita de la fakto ke oni ne plu donas permesojn por la herbovendejoj, herbobutikoj, sed kial? Kial? Jes. Jes, kial? Vi vidis la diraĵoj de medicin industrio, ki diras medicinaj plantoj estas danĝeraj pro tio, pro tio, pro tio, pro tio. Kaj medicina industrio havas tre grandan influon, de havas
multe da mono kai povas kai ili sukcesis malaperigi la eĉ la kursoj en universitato en en la kursoj de apotekisto ili ne plu havas medicinaj plantoj eĉ botaniko en Belgio kaj en Francio ĉi tie en Montpellier botaniko kiel scienco estis forigita malaperis Francis Allais ne povas kompreni kion li vivis la li estis botanikisto sed li ne povas kompreni ke oni ne plu havas ne facultato sed almenaŭ direkto en sciencoj pri botaniko ne plu estas Sergej do levis la manon Damir Yes. Fakte mi aŭdis komence de via prelego vi diris ke nekuirita terpomo estas do danĝera, sed mi memoras kiam mi estis infano oni parolis ke iuj lernantoj kiu ne volas iri al lernejo manĝas nekuiritan terpomon por havi temperaturon por ne iri al lernejo. Yes, sed li ne manĝis. Yes, verŝajne ne multe, sed iomete por havi temperaturon. Do tion mi rememoris, kiam vi menciis tion. Sed se mi ne eraras, irlandanoj multe estas kolorblindaj, ĉar kolorblindaj estas iom protektitaj kontraŭ tiu malbona produkto de terpomoj. Ĉar en la deknaŭa jarcento estis tre tre granda malsato en Irlando. Nur estis terpomoj kaj ili manĝis, sed ne tro zorgis pri tio kaj multe mortis, krom la kolorblindaj. Kaj la aliaj fuĝis al Usono, kial vi havas multaj irlandanoj en Usono. Do jes, terpomo estas danĝera planto, neniam manĝu nekuirita, krom se vi ne volas iri labori. Raja denove, Raja, bonvolu. Dankon, mi volas demandi kiel homo povas esti utila por plantoj, ekzemple kiam plantoj estas minacataj de malapero, formorto, kaj estas tiu ruĝa libro nomiĝas de tiuj protektitaj plantoj kaj ĉu vi ion povas rakonti? Estas mi pensas ke estas la Internacia Unio pri sciencoj. Ciu jare faras liston de endanĝeritaj bestoj kaj plantoj kaj estas la ruĝa, la oranĝa listoj. La ruĝa listo estas la specioj kiu baldaŭ malaperos, ke oni devas protekti. Jes, oni povas kreski tiujn plantoj en ĝardenoj kaj protekti tion kaj ankaŭ en botanikaj ĝardenoj kaj jes, sed estas grava problemo. Kaj estas ankaŭ problemo en agrikulturo. Nun oni reiras pli kaj pli al kiel oni diras bio, sed ne estas bio, sed biologa maniero kreski plantoj, ne kun kemiaĵoj, ĉar kemiaĵoj kaj dikaj maŝinoj faras la sojlon tre kompakta kaj mortigas ĉiujn organismojn, bakterioj kaj tiel en la sojlo.
nun tempe multae soiloi en Francio estas mortai. Ili vi povas nur kreski plantoi, kaj se vi turnas mi forgesis la vorto, turnas la soilon, plugas dipe kaj uzas multe da kemiaĵoj, ĉar normale la malnovaj plantoj kiuj restas sur la grundo estas manĝitaj de la vermoj kaj poste de la fungoj kaj poste de la bakterioj kaj tiel kaj la nutraĵoj turnas en la sojlo kaj povas dore kreski planton, sed kun la nuna moderna agrikulturo ne plu estas. Sed pro tio oni iom post iom provas reiri malantaŭ. Dankon. Se ne estas pliaj demandoj, eble Anna povas ne plu surbendigi.